Nan silek ko, ko ndak mancari lawan, mancari kawan. Ado undang-undang, undang-undangnyo inyiak. Undang-undang no, kok tirih dari rumah, kok titiak dari langik. Ka diri awak, tasasak padang ka ampang, tatumbuak rueh ka buku, ndak dapek ak manggabai lai. Asinan baru awak mambaleh. Aspada awak, mamintak kapado Allah. Baco iko, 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 ko, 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 ko. Dima urang, dima awak. Sia urang, sia awak. Ambiaklah tanah, pijaklah tanah, basatu awak jo tanah. Baru kito main. Main awak jo urang, ati-ati. Kalau kito main badakuan, ndak buliah jari takambang. Oh, kalau tibo di mato urang, mato urang puduah doh. Tibo siko, patah. Tibo siko, patah. Tibo siko, baminun aia bareh. Anu. Jadi, inyiak den ko, antah di ma den baraja, den ndak tahu. Sabab lah urang tuo.